Khristu sungah kong it ute naute, tuni lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 12, a neu 8 panin a 12 ciang ahi hi. Hih sungah Topa Jesu in, note kiangah kong ci-in ah, keima mi ahihna mi theihin a genkhiate, mihing Tapa in zong Pasian vantung mite mai-ah keima mi hi ci-in genkhia ding a, ahi zongin keima mi ahihna mi theihin a genkhia nuam lote, Pasian vantung mite mai-ah zong keima mi hi ci-in mihing Tapa in genkhia nuam lo ding hi, ci-in ah gen hi. Ute naute, eite i neu lai-in singlamteh ciaptehna bawl dan ding hong kihilh hi. I bawl thei pak het lo hi. I bawl thei khit ciangin kibawl pahpah nuam hi. Ahi zongin tawmkhat i gualzawh diak ciangin singlamteh ciaptehna bawl ding pen kilawp lua nawn lo mawk hi. I bawl ciang zong limtakin kibawl nuam nawn lo hi. Bawl nuam lo bek hi loin kibawl ngam nawn lo phial in ki-om hi. A diakdiakin midang tawh omkhopna munte ah ahi zongin mi lakah i om ciangin singlamteh ciaptehna bawl ding pen hamsa kisa in kizum ngaihsut kha thei mawk hi. Singlamteh ciaptehna i bawl tangtang pen mite mai-ah kei Pasian mi hing ci-in ei le ei i kipulakna ahi hi. Kei pen mi mawkmawk ka hi kei a, Totum Pasian khat a umpa, Pasian piansakna a sangpa, Pa Pasian itna, Topa Jesu hong hotkhiatna le Kha Siangtho Pasian hong pawlpihna a thei, a um, a muang tawntungpa ka hi hi, ci-in mite mai-ah lak i lahkhiatna ahi hi. Tua banga lahkhiat ding i zum ngaihsut, i lau ngaihsut le ei pen upna lamah a picing zo nai lo, mite mai-ah i upna a pulak ngam nai lo i hi hi. Tua manin Topa Jesu in hong genna ah, mite mai-ah na upna uh na pulak ngam uh leh, mite mai-ah keima mi na hihna uh na pulak ngam taktak uh leh, kei zong vantung mite mai-ah ka pulak ding hi, hong ci hi. Khristian hihna pen eite teci panna hi. Topa Jesu in teci a pang dingin hong deih ahi hi. Amah khuavak ahih mah bangin ei zong mite mai-ah khuavak i hih ding hong deih hi. Amah thuman thutak ahih mah bangin eite zong mite lakah thuman thutak tawh i nuntak ding hong deih hi. Amah in lampi ahih mah bangin eite zong lamkhial mite lam man ah tunpih in lam a lakte i hih ding hong deih hi. Mahatma Gandhi in, Jesu thuhilhnate thupi sa mahmah, ka sa mahmah a, ahi zongin Khristiante hileh thupi ka sa khol kei hi, na ci hi. A hangin ah Khristiante in ah i up bangin mite mai-ah nuntakpih lo, mite mai-ah teci pang ngam lo i hih man ahi hi. Biakinn sungah mi siangtho bangin ki-om napi-in, biakinn pualam i tun ciangin a ngei bangin kingei kik zel hi. Gensiat ding teng mah kigensia zel, duhhopna le huaihamna mah ki-uksak zel, muhdah ngei mah bangin mudah zel, it thei tuan lo, maisak thei tuan lo, pawlpih thei tuan lo hi hang. Tua bang dan tawh Topa Jesu nungzui taktak le Pasian mi taktak i suak zo diam? Ute naute, Topa Jesu nungzui taktak, Khristian taktak le Pasian mi taktak i suah theih nadingin, koimun koimun ah i pai zongin i upna nuntakpih in, Pasian mi i hihna kilangsak ni. Mun khempeuh Pasian om hi cih phawk tawntungin, mihingte maipha zon ding sangin Pasian maipha zong zon ding hanciam zaw den ni. Thuman thutak nuntakpih loin, mihingte maipha zongin, mihingte paktat ding ciang bek tawh i nuntak khak leh, Pasian in ama kammal om bangin vantung mite mai-ah amaute ka thei kei hi, hong cihsan ding hi. Tua ahih manin Pasian in, hih nu hih pa pen keima mi taktak hi, keima mi ahih lam aman zong mite mai-ah a gamtatna tawh pulak hi, ci-in angtang takin vantungmite mai-ah a gen theih nading, hong pulak theih nadingin hanciamin tha la ciat ni. Note tungah biakpa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen.